Yawng a lu ai, ngwipyaw ai, chyeju ninghtoi rai u ga, Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw, hkyingten jaw nna, Karai Kasang a mungga me hkam la nga ai tsawra ai Hkristu hta e, nu wa hpunau ni yawng mahkra hte ntsa hta htunlawng lawng e hpring tsup nga u ga. Dai ni gaw hpaji hte hkawm sa ga, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a asak prat hkrun lam hta, ga shaka dingsa, ga shaka dingna ndai lahkawng yan kaw yu ai shaloi, Karai Kasang gaw shi a kashu kasha ni hpe hpaji hte hkawm shangun mayu ai re, hpaji rawng ai asak hkrun lam hta nga shangun mayu ai. Rai yang gaw, dai hpaji ngu ai gaw hpa baw rai ta? Karai Kasang a mungga hta anhte matut na n-gun chyawm la ga. Dai gaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam gaw, hpaji ga, hpaji rawng ai hte tara ding ai hku na anhte asak hkrung na matu Karai Kasang ra sharawng ai re. Jang Chyum laika hpe hti mayu ai, 37 lang na Shakawn Kungdawn kaji 30 hta e, dinghpring ai wa a n-gup gaw hpaji ga hkai dan nga nna, shi a shinglet tara ding ai hku a tsun nga ai. Dai gaw, ndai gaw tsun ai, dinghpring ai wa a n-gup gaw hpaji ga hkai dan nna, dinghpring ai ngu ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta, ndai Karai Kasang hpe tsawra ai kashu kasha ni a n-gup kaw na gaw, hpaji ga hkai dan nga ai, hpaji pru na re. Shi a shinglet tara ding ai hku a tsun nga ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak prat hkrun lam hta, dai ni anhte na ahkying aten ni hta e, Karai Kasang a kashu kasha rai sai nga ai anhte a asak hkrun lam gaw, anhte a n-gup gaw hpa baw ga ni tsun taw nga, hpa baw ni pru nga a ta? Dai ni anhte a n-gup shinglet ni tara ding ai hku na anhte tsun nga ai. Dai ni anhte gaw le lau le hpyau nga grai tsun chye ai ni rai ga ai. Rai timung, mungga hta tsun ai gaw, dinghpring ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai wa na n-gup gaw hpaji ga hkai dan nga ai. Dai gaw, dai hpaji ga ngu gaw hpa baw rai ta? Ga Shagawp laika daw kaba 1 kaji 7 kaw anhte yu shaloi, Yehova hpe hkrit hkungga ai myit gaw chye chyang ai npawt rai nga ai. Myit n gring ai ni chyawm gaw hpaji byeng ya hte sharin achyin ai ga hpe gang kau ma ai. Gang kau ma ai. Dai gaw hpaji ngu ai gaw hpa baw ta? Yehova hpe hkrit hkungga ai myit. Yehova hpe hkrit hkungga ai myit gaw chye chyang ai ngu ai hpaji a npawt re. Ngu mayu gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, kamsham sai kashu kasha ni dai ni nang ngai, Karai Kasang a kasha rai sai law nga anhte na asak hkrun lam hta e, hpaji ga hkai dan nna ngu shaloi, Yehova hpe hkrit hkungga ai myit hte sak hkrung na matu re. Gara kaw mi du du, gara kaw mi nga nga, kadai rau mi hkrum hkrum, anhte na asak hkrun lam gaw, Yehova hpe hkrit hkungga ai myit hte asak hkrung na matu rai nga ai. Dai Yehova hpe hkrit hkungga ai myit chyawm gaw, chye chyang ai ngu ai hpaji a npawt rai nga ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta myit yu ga, shani tup anhte tsun shaga ai. Dai ni anhte magam gun ni, dai ni kamsham ai nawku hpung masha ni, kashu kasha ni, Karai Kasang a kasha rai sai nga anhte yawng na asak hkrun lam hpa baw ni tsun ai. Anhte shinglet tara ai hku tsun nga ai, tara ding ai hku anhte tsun nga ai. Myen ga malai langai mi nga ai, muta mapa lin ga majaw nga i, masu ga n lawm yang ga manaw n pyaw ai. Dai gaw, ndai ga gaw kamsham ai kashu kasha ni a matu n re ai. Dinghpring ai wa ngu ai Karai Kasang hpe tsawra ai wa gaw, Karai Kasang a kasha re ai wa gaw, shi a n-gup gaw hpaji ga tsun nga ai. Dai hpaji ga ngu gaw hpa baw ta ngu shaloi, Yehova hpe hkrit hkungga ai myit. Dai majaw, tsun shaga ai lam mahkra hta, Yehova hpe hkrit hkungga ai myit hte Yehova hpe hkrit hkungga ai lam nga ai rai yang, tsun shaga ai lam yawng mahkra gaw, tara ding ai hku na anhte tsun shaga wa na re. Dai ni anhte n tara ai ga hpe n tsun sai, masu magaw hkalem hkalau ai, n jaw n ang ai hpe anhte n tsun ai, hpaji ngu ai, Yehova hpe hkrit hkungga ai ni. Yang hpaji hte hkawm sa ga ngu shaloi, Yehova hpe hkrit hkungga ai myit hte hkawm sa ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Rai timung, da mungga hta tsun ai myit n gring ai ni chyawm gaw, hpaji byeng ya de sharin achyin ai ga hpe gang kau ma ai, myit n gring ai ni ngu ai, Karai Kasang hpe n tsawra ai, Karai Kasang a kasha n re ai ni gaw, dai hpaji byeng ya hte sharin achyin ai ga, Yehova hpe hkrit hkungga ai myit shanhte hta n rawng ai. Dai sharin achyin ai ga hpe shanhte gaw rai gang kau ai, n ra ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, nang ngai na shani shagu na, shani tup na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe, Karai Kasang a ra tsawng sharawng ai ga hpe, anhte n tsun n hkai dan ai, anhte ndai lam hpe anhte n tsun ai nga jang, anhte gaw myit n gring ai ni hte sha bung nga ai, hpaji byeng ya n nga shanhte ni. Dai gaw, hpa baw me ngu mu dang nga shaloi, Yehova hpe hkrit hkungga ai myit n rawng ai. Dai gaw, kamsham ai kashu kasha ni gaw, Yehova hpe hkrit hkungga ai myit hte sak hkrung ai re. Yehova hpe hkrit hkungga ai myit hpe hpaji rawng ai, ngu na tsun ai. Mungga hta anhte yu u ga. Ga shaka ningnan hta mung, hpaji rawng ai wa gaw, dai nlung ntsa gaw nta gap ai hte bung ai, lunghkrung ntsa gaw nta gap ai hte bung ai re. Hpaji ngu mayu gaw, tinang a asak hkrun lam hpe, Yehova Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ngu ai hta gaw gap ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam hta tinang a asak hkrun lam hpe gaw gap ai rai yang, dai wa na asak hkrun lam gaw galoi mung hten za ai ngu n nga ai. Hpa majaw dang yang, hpaji ngu ai, Yehova Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit hta tinang a asak hkrun lam hpe gaw gap ai shaloi, dai wa na asak hkrun lam gaw tara ding ai hku ngu ai, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai lam hta rai nga ai. Dai rai majaw gaw, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam, anhte a shani shagu na anhte a myit mang ai tsun shaga ai lam ni mahkra gaw, hpaji hte anhte hkawm sa ga. Hpaji rawng ai hku na anhte nga ga. Hpaji hte anhte tsun ga, hpaji hte anhte dawdan ga. Hpaji hpe anhte mawn sumli ga. Dai hpaji gaw hpa baw rai ta? Yehova hpe hkrit hkungga ai myit rai nga ai. Dai majaw, shani shagu anhte tsun ai lam hta Yehova hpe hkrit hkungga ai myit hte anhte tsun shaga ga. Anhte myit ai lam hta Yehova hpe hkrit hkungga ai myit hta anhte lam shagu hpe myit sawn sumru ga. Anhte na shawng lam mahkra gaw Yehova hpe hkrit hkungga ai ngu ai, ndai hpaji hta anhte prat asak hkrun lam hpe gaw gap ai rai yang, anhte na asak hkrun lam gaw grau nna tsawm htap ai asak hkrun lam rai na re. Ndai wa na asak hkrun lam gaw gade ram kaning re ai mayak manghkang jam jau maru ni hkrum wa timung, kataw mat na, kadang mat na n re ai. Rai timung, hpaji n rawng ai wa ngu ai, Yehova hpe hkrit hkungga ai lam n nga ai wa na asak hkrun lam chyawm me gaw, hten za mat na re, ngu na n-gun jaw shadum shabang mayu ai. Dai rai majaw gaw, dai ni Hkristu a hpunau ni anhte yawng mahkra hte, shani shagu, hpaji rawng ai asak hkrun lam hta anhte hkawm sa ga, hpaji hte hkawm sa ga, hpaji hte anhte mu ga, hpaji hte mawn sumli ga, dai hpaji gaw Yehova hpe hkrit hkungga ai myit masin re ngu na mungga hte n-gun jaw ai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman let chyeju jaw nga u ga.